Purtalu forse sopra u ghjunchju, un cagliu in aiacciu. Laissez Strassu, laissez Strassu. C'est la panique à Ajaccio. Hè vera, eh? Oh, sì vistu? Panique in a circulazione, tamantu rimusciu. Allora, Piazza di u Diamanti ùn si pò più passà. In ghjornu sò i travagli. Stretta Fiorelli, u cummissariatu ùn vò micca chì no passessimu. Face una piccula lisica. Guarda, oh, c'est quoi ça, oh? Oh, ça gueule de mè, oh, c'est pas ce que je veux, moi, c'est quoi? Allora, aspitteti, in più, stamattina, ci anu à esse i pinzuti, sapete chì a panique sociale. Allora, sapete, hè megliu à piglià fresca, cusì almenu pigliemu fresca pà l'estate, perchè ci vole a pazienza in Aiacciu. A pazienza a si porta in i bracci, ma c'est pas un moine, moi, c'est quoi ça, oh? Allez, allez. Laissez Strassu, laissez Strassu. C'est le Remous à Ajaccio. Remous, ça c'est le tube de l'été, ouais, c'est ça.